Suu on avatud. Keele küljed on vastu ülemisi purihambaid. Keele tipp on ülemiste hammaste taga. Õhk liigub üle keele tippu. Keele tipp väriseb. Välja hingatav õhuvool on tugev. Rrr. Ra. Re. Ri. Ro. Ru. Rö. Rä. Ry. Rö. Arr. Err. Irr. Orr. Urr. Örr. Ärr. Ürr. Örr. Röövel. Röövel. Narr. Narr. Hiir. Hiir.